nih a co hngami sunparnak vialte co dih ko seh. Amen. Tuzaan ah hin biahalnak pathum kan ngei i a hmaisa bik i kan hmuhmi biahalnak cu hitihin a rak ṭial i Moses le Jesuh Baibal chung ni 40 thla an cam ti hi ni 40 theng hau loin cam khawh a si maw tiah. Hi biahaltu hi ahodah na si hnga aw? Baibal na theih lo ning hi ka khuaruah a har ngai. Hi bantuk biahalnak te tiang na tuah khawhmi cu khuaruahhar ngai. Aw, theih lomi halnak caan cu pei kan on fam cu ti. Cun bia na halmi ah thlacam lawng na ti i na hal duhmi pakhat cu na ṭial lo i rawl ulh kha si dawh a si. Baibal dihlak ah hin rawl ulh thlacam hi voi 35 a um. Baibal dihlak ah. Cu chungah cun voi 15 kha a caan hngalh lomi rawl ulh a si. Mi zeizat dah, caan zeizat dah timi kha a ṭial lo i rawl an ul timi lawng kha voi 15 Baibal ah hin a um. Silo a dang voi 20 cu a caan a chim dih. Rak chim chiah mu. Baibal ah ni 40 le zan 40 rawl ul in Pathian he ai hawikommi minung pali an si. Pakhatnak ah Moses, pahnihnak ah Joshua, pathumnak ah Elijah, palinak ah Jesuh. Hi hna pali hi vawleicung i Christian vialte nih an pekmi title cu Moses kha a lianngan bik hruaitu tiah ti. Joshua hi a lianngan bik teitu tiah ti si. Elijah hi a lianngan bik prophet tiah ti si. Jesuh hi a lianngan bik khamhtu tiah ti si. Ni 40 le zan 40 rawl ul in Pathian he ai hawikommi hna hi bik timi min pek an si. Cucaah Christian leadership ah hin kan i chuahpimi nu fimnak zong hi santlaihnak a ngei ve. Cun Bible sianginn ah cawn i theih hngalhnak knowledge zong cu santlaihnak a ngei ve. Asinain santlai bik an si bal lo. Christian leadership ah number pakhatnak a si zungzalmi cu rawl ul thlacam in Pathian he i hawikomhnak hi a si. Mah cu na tuah bal maw? A dang ni 40 si loin ni 21 rawl ul hi Baibal ah voi khat a um i a ultu cu Daniel a si. Mi ramdang ah salamtannak hmun ah kum 60 tiang in vuanci rian a ṭuantu cu ni 21 rawl a ulmi pa a si. A dang zarh nih bak ni 14 rawl ul hi Baibal ah voikhat a um i a ultu cu Paul le a hawi minung 276 khan si. An dihlak in Mediterranean rilipi ah thi ding an si lio ah Paul nih rawl a ulpi hna i pakhat hmanh thi loin an nunnak a luat. A dang rawlulnak cu ni sarih zarkhat a si hi Baibal ah voi hnih a um. Cun nithum rawl ul hi Baibal ah voi thum a um. Nikhat rawl ul hi Baibal ah voi riat a um i ni si loin zan khat rawl ul hi Baibal ah voi khat a um i a dihlak voi 20 a si. Cucaah biahaltu Baibal ah ni 40 theng rawl ul law Pathian sinah thla cam u timi a um lo dah kaw. Ni 20 zong a rak um ko, ni sarih zong a um ko, ni thum zong a um, ni khat zong a um, zan khat zong a um. Rawl ul law Pathian sinah thla cam. Baibal a um. A tangah ṭial chihmi hna hi Moses he a ruak khoika dah an vui Baibal rel na hngalh lai. Deuteronomy 24 parok na rel a si ahcun Beth Peor ralden Moab nelrawn ah Bawipa nih a vui tiah na hmuh lai. A vuinak hmun zong felfai tein Baibal nih a chim. Tuzan ah na rel na biahalmi hi Baibal na rel hrimhrim lo ti fiang. Moses ruak khi Bawipa kuang kha vawlei ah a um ti maw? Israel mi va hal hna. Hi hi Melbourne ah Israel men um kei zong ton ka ti mi nizan ti ni ka kal ka ti mi kan tlai deuh. Ni ni khat cu ka ton hna lai. Israel mi va hal hna. Bawipa kuang kilvengtu cu Israel lawnglawng si. Bawipa kuang a va tong tu pa Uzzah kha zei ruangah dah a hmun ah a thih colh? Zei sualnak dah a tuah? Kha Bawipa kuang kha a tawngtu dingah Pathian nih a thimmi cu tlangbawi phun lawnglawng nih an tongh lai. Midang tawng ngah lo. A thiangmi si. Cucaah midang i duh paoh i tong a ngah lomi kha Uzia nih a rak tong caah a thimi si. Relnak pahnihnak cutin seh. Laimi nih biakinn saknak te hna ah concert-nak kan tuah tawn. Pathian hlasak zuamnak hna kan tuah tawn. Pangpar zuarnak te hna kan ngei tawn mi hi Pathian kan biaknak le kan thangṭhatnak ah a hmaanmi a si maw? Ka ting lo lai na herh ruangah dawn ah pastor rian ka rak ṭuan. Kei cu pastor si dingin Pathian nih a ka au lo. Thawngṭha chim ding i a ummi ka si. Pastor timi biafang hi Biakam Thar ah voikhat lawnglawng nan hmuh lai. Cucu Efesa dal li cang khat ah si. Evangelist timi cu Bible ah voi thum nan hmuh lai. Pastor biafang nakin evangelist biafang Bible ah a tam deuh. Kei cu evangelist ding ah aumi ka si nain dawn ah pastor rian ka ṭuannak hi India ram Bible sianginn ka chuah in Dawn khua ah pastor rian a rak ṭuanmi pa kha vanchiat ah aa ralring lo i nu ah a tlu i ka khuami hna an ngaihchia tuk i zei kan ti hnga? Biakinn sak le kan i timh lio te si i zaangfah tein biakinn kan sak chung tal hi pastor rian kan ṭuan piak ko ti e si maw? Ka khuami cu na ngaihchia cu ka ṭuan lai ta ka ti. Cuticun pastor rian ah ka rak lut i biakinn kha kan rian. Cuka ah an rak chimmi pakhat cu meeting kan tuah i biakinn saknak ah hin bawmh kan har lai maw ti meeting an tuah i cuka an sin i ka chimmi cu biaknak inn hi aa pummi nih kan thazaang le kan ngeihmi chuah in kan sakmi hi a ṭha bik i a sunglawi bik i man a ngei bik. Cucaah ahohmanh bawmh kan hal lai lo. Kanmah tein kan thazaang le Pathian nih kan ṭuanmi a kan pekmi thazaang deuh in kan sa. Tulio ah hin ramdang ah Laimi nan kal i a tangmi an kaltakmi ram ah biakinn an sakpiak hna ti zong a um i a ṭha ve nain a ṭha bik a si bal lo. Biakinn cu aa pum dingmi nih an thazaang dihlak, an ngeimi dihlak he sa hna seh. Khakha a ṭha bik. An thazaang le an ngeihmi he aa tlak bak in sa ko hna seh. A chiat ṭhat a biapi lo. Cuticun a chung i an i pumh tikah Pathian he hawikomhnak an nei lai. An i lawm ngai an ti nain a chung i an i pumh tikah an hul dih. Pathian he hawikomhnak taktak an nei ti lo. Cucaah biakinn saknak ahcun aa pum dingmi nih kan thazaang le kan ngeih tawk i sak a tluktu a um lo. Dalnak pathumnak Chantiluan nih a kalpimi phone chungah Baibal cazohmi hi Satan rianṭuan a si timi hi Baibal ningin na kan chim kho hnga maw? Baibal ah phone a um lo. Kan chim kho hrimhrim hna lai lo. Amah belte cu keimah zong nih a zan khatnak ah ka chim kha. Pathian biaknak hmun ah kan kal ahcun na phone chung Baibal kha i rinh hrimhrim hlah. Biaknak inn ahcun mah hi na Baibal hi i ken hrimhrim. Cun na inn ah Baibal na rel tikah mah hi rel. Na phone chung ta cu rian na ṭuan lio i caan lawng minute li nga na van neih i aw khoi tiah tuah tiah van rel ding hna ahcun a ṭha ko. Kal kan tlawn pah i chikkhatte van zoh ding hna hin an ṭha ko. Sihmanhsehlaw khan nih khan Satan nih in hleng hna seh. Mah hi ken lonak ah na hman a si ahcun Satan hlennak si. Na inn hmanh ah mah hi rel duh loin na um a si ahcun cu Satan hlennak ṭhiamṭhiam si. Cucaah mah hi a tluk tum lo. Zeicah mah hi zeihmanh nih a fonh lo. Zeihmanh nih a cawh chih lo. Na phone cu Bible na van rel dih bak lai i Facebook a lut law sexy love. Cucaah na phone chung Bible kha cawhnehtu tampi a ummi si. Khakha mang hrimhrim hlah ti lo dah mu. Khakha Satan rianṭuannak zong ka ti hrimhrim lo. A herh caan te van zoh ding ahcun a ṭha ve nain Pathian biakinn chungah Baibal ken duh lonak tiang in hman na si ahcun Satan nih a hlenmi na si ti kha daithlang hrimhrim lo. Hrinthan lomi Baibal sianginn a kaimi nih kan ram an hrawh ahcun Pathian bia cu kan nun a kan sersiamtu a si lo maw? Baibal ningin na kan chim kho hnga lo ka duh. Baibal ning i chim na duhmi hi Baibal ah a um bak ko. Hrinthan lomi pasitor cu Baibal nih zeiti hlan chommi tukhal tiah Jesuh nih a ti. Thawngṭha Johan an rel bal maw? Tukhal taktak a si lomi hlan chommi tukhal cu sahrang an rat tikah a tuu kha a zamtak hna lai. Kan Laitlang ah hlanchom tukhal tampi cu mu association ah GST an ṭuan i an ṭham a dih tikah khuate lei kir an duh ti lo i ram thumnak ah an kal. Kuli rian an ṭuan ko. Hlanchom tukhal pawl rin ṭhan lomi cu sipuazi mit lawng aumi hna. Jesuh nih hlanchom tukhal a ti. A pahnihnak ah Jesuh nih a chimmi cu Matthai dal 20 dal 3 nan rel bal maw? Hruaitu mitcaw, mitcaw nih mitcaw a hruai ahcun khor chungah an tla lai. Rinṭhan lomi pasitor nih Khrihfabu a hruai a si ahcun zungzal le aa mit lomi khor hell mei an pahnih in an tla ṭi te lai ti cu Jesuh nih a chimmi si. Rinṭhan lomi hi zumtu an si hrimhrim lo. Baibal nih zumtu ti bal lo. Cucaah zan zan ah kan chimmi kha ka kir ṭhan lai maw? Kan miphun hi a si a fak tuk e. Cucaah kan sifahnak chung in zeitindah eidin ka kawl lai kan ti a kap kip in kan kal lio ah cheukhat nih cun Bible sianginn ah ka kai lai Mirang holh ka thiam lai i Mirang holh ka thiam a si ahcun thil pakhat khat ka pawcawmnak ka hmuh manh maw tiin Bible sianginn kai mi Mirang holh thiam lo an kai i mi tampi nih an hmuh ko. Cucu poi ka ti lo. Hlan ne ah Malaysia ka um lio ah Zotung mung a rak a ra Malaysia kan i hmu i a lau i hot no maw okay um kan i kut in tlai Zotung mung America rak kal kai na pi le fa Aizawl ah keimah Khrihfabu ah Aizawl pastor ka ṭuan lio ka Khrihfabu an um i kha nangmah kut tangah ka chiah ko hi aw si si khawh tawk in ka rak zohkhenh lai cu tukhal ka si ka tu cu zohkhenh ka si. Sado tumhmung cu rinṭhan bak lo tar sianginn a kai ve. Ani cu nai ngai zia a kal law law ṭawte re. Kal ko seh. Midang zong vawleicung pawcawm duh bak hi Bible sianginn kai mi cu pawcawmnak kawl ko seh ṭawte re. Asinain rinṭhan ṭung lo Bible sianginn kai ṭung Pastor rianṭuan cu a zeng. Ṭih hi a nung lawlaw. Amah ca zongah, Pathian ca zongah, Khrihfabu ca zongah. Jesuh nih hlan chom tukhal a timi cu hrin ṭhan lo pastor pakhat si caah aw na rak hal ni kha Bible cu minung nunnak remtu si she hrin ṭhan lomi Bible siangkaimi nih hin Bible a thlum alnak an nun nih voi khat hmanh a tep bal lo. Cucu poinak si. An cawnmi cu an theih. A theih in an theih. Asinain an nunnak nih hin Pathian bia a thlum alnak an tep bal lo. An nun nih a teh lo caah midang Cucaah hin ṭhan lomi cu zarhpi zing ah phungchim ding a dir i Bible a rel lai i Bible cu a rel lai nain a chimmi cu Japan pa nih cutin a ti, America pa cutin a ti, oi pa nih cutin a ti lai. Khuaza van ram tang kal lai a Bible relmi kha a phungchim lio siapa na Bible relmi kha zei ti la a philh hrim an hngal ti lo. Bible chim kan tim ti lo. An nun nih Bible a pek bal lo. Cucaah hrin ṭhan lomi pastor cu aho bantuk dah si? Zan li kan zan thum zan li kan ngei cangmi aho bantuk dah si? Nicodemus si. Cucaah kan ram ah hrin ṭhan lomi pastor hi hrin ṭhan a hau. Si kho sehlaw pastor camping um sehlaw ṭha tuk lai. Cawnpiak tuk keimah si ning law. An hrin ṭhan lo hmanh ah an ṭah hlan lo ka sik hna lai. Ka rian si. Pastor camping hi zeitin dah kan tuah te lai? A herh ko lai. Ni le khat cu. Melbourne ummi pastor vialte camping hei tuah ko si lo. Zeitluk a ṭhat lai. Amah ka tak lai. Nikodemu zong a rian ṭhan lo nain Jesuh a ton tikah tuzaan kan zoh lai cu. Hi Pathian nih caan a kan pek hi tuzaan ah zoh lai. Pathian nih biahal kan lehmi a haltu, a lettu le ngaitu dihlak caah thar in thluachuahnak kan pek te ko seh. Pathian ṭihzahnak in kan dihlak kan van dir ta hnga maw? Chikkhat te. Nan kut ah Bible kha zaangfahnak in um kho seh law, cu man ah nan vorhlei kut ah siseh ti. Aw, ṭha. Pathian nih hin minung kan caah vawlei ah hin thil tampi a chiah. Ti hi ram thumnak nan kal lio ah hin hmuh hram nan thawk lai. Zo nan motor ka ṭha ṭha he nan i sawk. Nan kal lai i computer nan thiam lai i vawlei sining hin nan van hngalh lai. Pathian nih vawlei ah hin minung caah zeitluk thil tam dah a chiah. Sihmanhsehlaw philh hlah, ni nikhat cu na hmuhmi le na theihmi le na kut in na tonghmi thil vialte hi a lotlau dih lai i cu thil vialte a hmutu le a tawngtu le a theitu kanmah zong hi ni nikhat cu kan thi te lai. Sihmanhsehlaw cu cu tik zongah zungzal in a hmunmi Pathian nih minung sin a pekmi cu atu na kut i ummi Bible chung i Pathian bia si. Jesuh nih zeiti le le van a rawk lai lai ka bia cu Zeitik hmanh ah a rawk lai. Cutluk sunglawimi Pathian nih a kan pekmi hi a ṭha tuk. Cucaah lawmhnak bia chim pa cung le Pathian kan si. A va ṭha ve te. Zaangfahnak den thil rawl kan hnu kan ka zul ta hmanh u. Hebru dal li cang 12. Hebru dal li cang 12. Zeitintiah Zeitintiah Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kam nih har vainam nakin a har deuh. Kam nih har vainam nakin a chiat khawh. Lungthin in tinhmi le Lungthin in tinhmi le ruahnak kha a hngalh dih. Ruahnak kha a hngalh dih. Thla ka cam chungah rak thian rih mu. Hallelujah, thianghlim Jehovah ka Pa. Tuzaan ah hmun le caan ṭha na kan pek lawng si loin cu hmun le caan na kan pekmi a sullam hngalhter na kan timhmi zungzal in a hmunmi na bia Thil ti khawhnak le ṭhawnnak a neimi na kan pek caan na min sunglawi seh. Na bia nih hin tuzan ah kan ral khuachia nih fimzer ngai in a kan hlen i kan nunnak a hmun le hma neimi hna hi na bia mang in ṭhawl si dawi si nangmah na pennak lawng a tlun nakhnga. Aw Thiang Thlarau, na kawhmi hna thinlung hi na bia ca nangmah nih timlam ko. Jesuh min in thla kan cam Pa Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Fim le fim, thiam le thiam, zuam le zuam, cunglei rum le rum. Religious man a si cu biaknak minung aa zuam taktakmi Pathian bia cu pakhat man hrel hlah ning tiah zulh aa zuammi pa a si cu. Cu lawng sa amah nih zulh lawng si loin midang zong nih zul ve hna seh ti Pathian bia cawnpiaktu siaci si cu. Cu lawng a si rih lo. Pathian nih miphun ca a thimmi Judah mi dihlak cungah biaceihnak sang bik a tlaitu Sanhedrin minung 70 lak i pakhat si cu mu. Lei thluachuah a co tuk i khuaitizu le cawhnuk in a luangmi Kanaan ram i an khualipi Jerusalem ah mirum pathum an thimmi lakah pakhat si cu mu. Cu pa cu Jesuh ton ah a kal. A nunnak ah hin baumi ka ngei tiah a hngal ve i Jesuh i ka ton a herh ko tiah biakhiahnak a tuah i a inn in a pok i Jesuh a ton. Jesuh sinah bia pahnih a chim. Pathian thlahmi cawnpiaktu na si. Pathian umpimi khuaruahhar tuah khotu na si. A va ti. Jesuh nih lawmhnak bia zong a chim lo i lawmhlonak bia zong a chim lo i minung bia kha a hmang ve lo i nu si kha a hmang ve lo i a thei lo si lo, a thiam lo si lo, a ban in a hmang hrimhrim lo i a chim ding a simi kha a chim colh i biatak tein biatak tein kan chim, ahohmanh tin ṭha na si lomi cu Pathian pennak hmu lai maw? Cu bia a theih tikah Nikodemu cu sok a ngah i mental shock, a khuaruah a har tuk i mi tar nu a zeitin a hrin ṭhan a si khawh lai? A nu paw chung a lut i zeitin a hrin ṭhan cu si khawh lai? A khuaruah a har tuk ah kha bia ka chim i Jesuh nih a nihsawh lo. Ka chimmi hrin ṭhannak hi hi pa nih hin taksa hrin ah a ruah mu tiah hngalh i lungsau tein a van hrilhfiah i biatak tein biatak tein kan chim, ahohmanh ti na thlarau in hrin lomi cu Pathian pennak a lut kho lai lo. Taksa in hrinmi cu taksa a si, thlarau in hrinmi cu thlarau a si. Na hrin ṭhan lai ka ti tikah na khua har hlah. Thlitu a hrang i thawng na thei. Khuazei in dah cu thli cu a ran, khuazei dah kal lai ding hngal lo. Cu bantukin cu bangin thlarau in hrin a simi cu a si tawn. Mifim pa, mithiam pa, ai zuammi pa, mirum pa nih a theihthiam. A hmasa a theithiam lo. A van fianter i a theihthiam. Asinain theihthiam lawng cu aa rinh duh ve lo i asile vancung ro ka co khawhnak ding ca i na chimmi thlarau in hrin cu zeitindah a sining si? How to be Born again. Van ka chim law law. Tuzaan ah in rin ṭhan lo in cun in kir ka duh ti lo hi van ka chim law law. Jesuh nih mi zeidah a si ti kha hngalh i kha mipa kha Pathian miphun Judah lakah kha chan ah khan amah hlei in midang an um lo ti zong Jesuh nih a hngalh caah a biahalmi a leh hlan ah thingtan tuknak i fak in a ben a tuk thluahmah a tuk thluahmah ko i cei nek nek tein a tuk. Cu hnuah a biahalmi cu a leh. Nan rel maw? Cang hlei din hlei ruk nan rel maw? Oh, nan rel te ke rel te nan kut thlen bu. Ah, oh, oh, lei chia san na tlok lio mo. A rel mi vialte Pathian nih a hlei tu choi pe hna seh. Ca dang kha nan rel lo, ca nan nei lo ti. Na busy tuk ti. Asinain tawite si nain cang hlei li, hlei nga, hlei ruk cu one minute ah lim khawh si nain te. Asinain na lungrawk hlah. Tuzan ah a rauh hlan ah kan rel lai. Nikodemu nih a halmi nak cu Jesuh na van leh tikah Kan dihlak cang 14 nak zaangfahnak le Bible zoh u law Laimi nih thanghnih deng kuttlai kan manmi Lai Bible thiang cu kan rel a hau. Kan Bible hmasa a si. An lehnak Mirang holhnak cu lungtlin lonak tampi um hmanh sehlaw kan neih chun a si. A sunlawi ding a si. Kei zong ka sunlawi bak mu. Kan rel hlan law Malaysia hi voi nga ka kal i annih cu interview tuan hmang ngaingai. Madong bik ka kal to interview an ka tuah ṭhan hoi. Zei ruang ah Bible na le? Laimi nih Bible kan nei ko ṭung, ziah na le? Kan neihmi hi a ṭhalo ka ti ruangah ka lehmi si lo. Cun Bible let ding hin ka tlin ka ti ruang ka lehmi si lo. Vawlei cungah Bible a lettu vialte lakah a tling lo bikmi cu keimah ka si ti hi midang nih ka hngalh hna, keimah te kaa hngalh. Asinain kum so kum zakhat kan tling cang i Laimi nih Bible lehning version pakhat lawng kum zakhat kan i tlaih hi cu kan poi. Mirang cu Khrihfa an si kum 50 a si ah hin mu Bible lehning hi phun nga hrawng an nei manh. Atu cu zahnih hrawng nei cang. Atu ah hin Laimi hna nih Bible let kho tu kan tam tuk. Atu ah hika zong nan um ko lai. Bible ah PhD doctor degree a hmun tiah a cawngmi nan um lai. Ka dang zong an tam tuk. Cu hna nih cun Bible le kha an i tim hrim hrim lo ti ka hngalh. A tlingmi nih le an i tim lo tikah a tling lomi zong nih ka leh a hau. A ka nihsawhtu tampi an um. Kaa hngalh ko. Asinain Baibal ka lehmi hmang i Pathian dawtnak a hlei na comi hna tette a khantu hi vawlei cungah atu hi an tam tuk cang. Lawmhnak bia na chim. Cucaah tuzan nan kuttlaih Baibal kha sual ka phaw hrimhrim lo. Saran a tlinnak tampi um hmanhsehlaw a tlin lonak tampi um ve ti hi ka hngalh. Kei cah caan saupi ke zong ka rak rel hmasa. Kha nan i manh cia cun Nikodemu nih Jesuh sin a biahalnak a tuahmi Jesuh nih a lehnak a hmanmi cu pakhat ah caang 12 kha a si. Zaangfahnak in kan dihlak van rel tuah sih. Khat, hnih, thum. Oh, kha biar ka caang 12 ti. Eli. khat le thum. Moses nih nalrul kha thetse ramlak ah a tar bantuk khan mi Fapa zong nih tar a si lai. Oh, ṭha deuh kha a thang deuh cang i a ṭha taktak Bible a ken lomi zong fiang tein nan theih. A voi thumnak zaangfah tein khatnak in tlawmpal te a khi van san deuh hna si maw? Khat le thum. Moses nih nalrul kha thetse ramlak ah a tar bantuk khan mi Fapa zong nih tar a si ve lai. Bawipa mi ta hra si ko seh. Amen. Hrinṭhannak dingah cun Jesuh nih zeidah chim? Nikodemu nih vancung roconak dingah thlarau in hrin ṭhan cu zeidah si, zeitik a hrin ṭhan lai a ti lio ah a lehnak cu zeidah si? Moses nih ramlak ah dar rul tar bangin mi fapa hi amah bak kha ai chim cang. Tuzan ah na inn bangin na rak pok in na rak lenmi pa hi tinak bak si. Pathian thlahmi cawnpiaktu pa na ka timi hi Pathian umpimi khuaruahhar tuah khotu pa na ka timi pa hi Vailam ah tar a si te lai. Cu lawng lawng cu Thlarau in a hrin ṭhan khawhnak ding a lam um chun maw? Kan Lairam ah cheukhat nih cun lungthawhnak rin ṭhannak si ro te an ruah. An lung a thawi an lam ahcun hrin ṭhan mi aa ruatmi zong an um hi Satan hlennak si. Hika ka rat hlan ah hin Delhi ah voi hnihnak ka va kal i Delhi zong ah ka chimmi cu vailamtahnak ah nangmah aiawh i a nunnak a pemi Jesuh Khrih keimah sual man thihnak a ka tuarpiaktu a si ti na hngalh i mah cu a tuarnak ruangah kha thlarau hi zungzal ca in khamh a si cang i ti na hngalh i na lung a lawm tuk i na lam a si ahcun lam lam lengmang hmailei zongah lam lengmang kei zong hi ka lam tawn ee. Asinain cucu si loin mi nih an lampi kha na hei hmuh i na lung a tho ve i lungthawhnak menmen i mi nih an lammi an i helkualnak hi va lam i vai helkual kha na duh ve na lung a tho i na va kal i na va lam sawsawh si ahcun mu hell tiang in na lam lai ka ti. An ṭih khawh ning an ṭih khawh. Hell tiang in na lam lai. Vailamtahnak tel loin hrin ṭhan um kho lo. Lairam ah hi zei ruangah dah Laimi hi a hrin ṭhan khawh lo tiah cun tunai biahalnak ka lehmi kha ka kir hnawh lai maw? Hlan chom tukhal hrin ṭhan loin Bible sianginn a kaimi hna Pastor rian an ṭuan tikah voikhat te hmanh pulpit cungin Jesuh Khrih thisen ruang i khamh kan sinak thawngṭha biatak hi an nunnak in an phuang bal lo. Naring khuami Thantlang ah kum sau nawn a um i Relhmun ah pema timi ei na rawl ei a kau. Bia kan i ruah i rawl ngei lan bia kan i ruah i ka timi cu siapa Thantlang Baptist Church ah hin atu hi kum tam nawn ka um ve Khrihfa upa zong si. Khual ka tlawn caan dah ti lo cu Bawipa nih ka pum lo a um lo ee. Asinain ka khuaruah a harmi cu mu Thantlang Baptist pulpit in Jesuh thisen luannak thawng i khamh kan sinak thawngṭha hi voikhat te hmanh ka thei bal lo cu. Ka lehmi cu na khuaruahhar hlah. An zumh ning te si. Hrin ṭhan lomi nih kha khan chim bal lo. Kan Lai Baibal thiang hi atu i ka chim cang kha a ṭhatnak tampi a um ti hi ka hngalh. A sullam in lemi Baibal a si caah a fian khunnak zong a tampi ti ka hngalh. Asinain poi ka ti bikmi pakhat cu Jesuh thisen he aa pehtlaimi kha hmun 14 bak ah thisen kha a phiat i thisen aiawh ah a thihnak, a thihnak, a thihnak ti a si. Cucaah cun Baibal umtuning zong hi tutan ah ka tling lo nain mah Baibal lettu ka si. Cun kum 48 chung ka lo hma cu Baibal a si. Bawipa nih ka dawt i ka tling lo nain a ṭimat piumi Baibal sianginn zongah ka kai. Baibal hrilhfiahnak hi tling tein phunli ka nei. Study Bible zong Pathian nih ka pek i phun sarih ka nei. Mirang holh i cu tluk cun ka thiam lo nain ka ti khawh tawk tein ka zoh zungzal. Bible le a background ka caang vialte pek in ka zoh mi si. Caan caan ah cun ka thinlung hi a ṭap tawn. Ramdang hra caang khat ka rel i Paul nih a miphun ca i sadu ngan bik a thami cu zeidang si loin khamh an si khawh nakhnga si ee a ti bangin ka miphun ca i sadu ngan bik ka thahmi hi zeidang a si lo. Pathian nih misual a kan khamhnak thawngṭha biatak vailamtahnak thawngṭha biatak hi ka miphun nih an theih i khamh an si hlei in duhmi dang ka ngei lo i tinhmi dang zong ka ngei bal lo i cucu kum 48 Bawipa zaangfahnak an ka chim i atu hi Melbourne ah nang le kei kan i tong. A va ṭha ve ti. Oh, kan Bible kha Jesuh nih Nikodemu biahalnak a lehmi cu Moses nih dahrul a tar bang khan tuzan in a lenmi pa hi aw Pathian thlahmi cawnpiaktu na timi hi khuaruahhar ser khotu pa na timi hi aw cawnpiaktu lawng si loin khuaruahhar sertu lawng si loin ni nikhat cu na sual man thihnak vailam ah kan tuarpiak te lai. Na sual man thihnak vailam ah kan tuarpiak te lai. Cucu thlarau in a hrin ṭhan khawhnak hnga ding ca i lam um chun a si. Caang 15nak zaangfahnak te nan Bible zoh u law. Caang 15nak zaangfahnak te nan Bible kan zoh ta u law. Kha thang nawn in voi hnih voi thum caan a laknak sual nak hnga lo. Maw nan rel colh ko si mu cang hlei nga kham nei thong. Cucaah cun amah a zummi paoh nih zungzal nunnak an ngei lai. Hallelujah. Amen. Moses nih dah rawl a tar. Sorry. Mamai ka kal ta. Moses nih dah rul a tar bangin vawlei misual aiawh in vailam ah tar a simi cu Cang 15 nak ah Jesuh nih zeiti? A zummi paoh. Moses nih dah rul tar ah khan ahodah a dam? A zohmi paoh. A zual tuk cang i a dam kho ti lai lo ti um maw? Lo. Atu i kan Bible nih cun a ṭial dih lo. Bible tuanbia ṭial ding ahcun mu hitin ti ka rel ka nih zong chuak pa. Bible tuanbia ka rel i Darul kan tar ah khan tla kan au ciammam i kha kha ka rak ngai lo. Ramlak a si cu mu puan inn tang ah khan an dih. Nan chung le rul in a cuk mi an um maw? An damnak dingah hruaitu Moses nih dah rul a tar cang ee rak zawh hna seh. Al cu cu tlang ah aw theimi paoh a zummi cu an kal i an van zoh bak ah an taksa i rul sivai cu limdawng lak si ko. Kal lei ṭhiamṭhum te he a kalmi zong kha kir lei ah cun an zuang cang. Sinain minung an khuaruahhar simi cu a dam cangmi hna nih khan an chung le rul nih cukmi an sia herh tuk i a kal duh lomi hna kha an va kir zong i ka nu ka pa hi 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 ka dam cang hi hi zong an hi va kal ve. Cheukhat nih cun bai aw nang nang kha cu nizan timi lawng an cukmi na si kei caw zarh ni si cang ka dam ka lan duh ti lo si lo ee. Cheukhat nih kei cu aw a kal zong ka kal kho ti lai lo. Asinain a dam cangmi hna nih khan a kal kho lomi kha an cawi hna i an i bawm i an cawi. Darul a langhnak zawn tiang bak kha an cawi hna i kha van zoh ne an van ti an van zoh tikah makhat te minung kan lungkhon ning cu tuanbia nih a chim ning ah minung kan lungkhon ning cu cheukhat cu ah a cu rul van zoh an hma le fak chinchin an zum tuk lo. Minung hi a lung a khong tuk cu mu. Sualnak nih minung thinlung hi a ṭhawnter tikah cun a mak an a mak cang. A hawi lan dam ti zong a thei ko na an duh hrimhrim lo. Sinain an duh na lo bakin an dawk chih an hnuh chih kal kho lomi zong kha an puak hna an cawi hna i daru langnak hmun an phakpi hna. Kha an zoh nen khuaruahhar minung sual ning cu na mit van au ta khi hi khi na hmu ko le ka au bal lai lo na chih an mit han au tuk a dam cangmi hna nih khan daru lei ah an lu khan mer hna i an mit ti a chimmi kha pakhat nih ka len ti pakhat nih ka len ti an mit khan keu keu chom zong in an hmuh ahcun an rak ṭhial. Pathian vel cu a va lian ngan dah ti. Kei zong hi aw, tutan ah mino hna tette ka khan lo. Ka rin ṭhan hi aw, kum 18 ka si kum a si. Rualuk he ahohmanh in run chim kho ti lai lo ti mi si. Ka inn chungah kaa tlum lo, kan khua ah kaa tlum ti lo, Thantlang palik ah an rak ka report, tlaih ding ka si. Tlaih thongthlaknak sa cun ka ti Mizoram ah lo diam ka san. Ka chungkhar ka sung, ka ram ka sung. Mizoram i ka kalnak khua thawngṭha chimtu tlung ciammam i a khuapi nan ai pum. A pum lo mi keimah lawng. Zachiat te nungak ka leng, ka nungak len mi paoh nih pum an ka sawm, ka duh lo, an ka kal tak zungzal. A donghnak zan ah cun ka DL nu nih khan a hawinu kha a rak chim i tuzan cu ruahluk a ra lai i kan inn ah ra law a duh na lo bak in kan hnuh a hau ti. Rial nu cu ka va leng i a hawinu cu a ra i tuzan cu na duh zong na duh lo zong na kal a hau. Ka kal bal lai lo, ka kal ko ah nan ni za lo maw? Kei cu Pathian ka rei lo, Pathian zong ka bia lo, Satan zong ka bia lo, zeihmanh ka bia lo. Kal an duh nemmam lo ve. An dir bak i ka ṭhu mi kha ka ban pakhat le a van tlaih khat le pakhat le tlaih. An ka tuah ko, ka dir ko. Pumnak le cun an ka dawh thluahmah. Pa cu sin ah seh law an ha an i hmawm lo ahcun bak lai. Ka duh lo ka ti a ka nek tu hi an i ahohmanh an i nuam bal lo. Ka thong col hna an ha i nuam lo ko. Sinain cu zan i ka duh na lo bak i a ka nuk tu hi pa an si lo i nu tlai cu cawl a har ngaingai. Ka ke cu pumnak lei an ka dawh thluahmah nan ka thinlung a kal hrimhrim lo. A mak. Pumnak hmun kan phan i Inn chungah ka lut u ka ti, an duh lo. Innka bak ah ka ṭhu i phungchim ka ngaih hlan ah ka zaam lai ka ti i sinain chungah nu pahnih nih cun an ka lut tak duh lo i ka pawng ah an ṭhu bak i Pathian bia ngai lo ka zaam lai kan duh hrimhrim lo. Phungchim pa cu dir in tuzaan i kan phak rih lomi a rauh hlan kan phak rih lo. Mizo si Mizo holh in a chim. Mizo holh a thiammi zeidah an um ka thei lo. Pathian in khuape a hmangaih em em. Cuticun a fapa mal nih chun a pe. Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran i a fapa ngeihchun te kha pe. Cu bia cu ka hna a phak ah hin ka hna nih hin ka khuaruahnak ah a ran khawh chun a kuat i aw dawt hringhranmi maw ka si? Vawleicung ah dawtu ka nei ti rua lo ka ti nain dawtu ka rak nei maw? Kan unau rual hi hleikhat kan si. Ka pa cu soser a si caah Lailei ahcun mu baumi kan nei lo. Kan innchungkhar cu a rak nuam lo. Ka pa nih zan chiar te chungkhar pumhnak kan nei pi. Sinain aa tel duh lomi cu keimah lawnglawng. innchungkhar nuam kha ka rak sung i Dawn khua vawlei cung dihlak a um lomi nuholh le paholh aa dannak khua vawlei cung dihlak ah a um lomi dawn lawnglawng ka khua cu special khua si. Cu zong cu ka sung i cu lawng si lo ka lai hitannak ka ram ka sung i mi ram ah ka zaam i mi mithmai zoh lo khawh si lo khual ka si. Vawlei cung ah hin dawtu ka nei ti lo hlah maw ka ti lio ah cu zan ah Pathian nih vawlei a dawt hringhran i a ngeihchun fapa pek timi ka theihmi Pathian bia nih ka khuaruahnak a kuat i ka khuaruahnak le a rannak in ka thinlung ah a kuat tikah phungchim canceu ahcun Tuzaan i Baibal kan rel timi na nan thei maw? Pathian bia cu nung i ṭha. Kam nih a har vainam nak in har le nunnak le thlarau hialok le thlik thlik cu ruh chung khi ruh chung mi thlik tiang hi lang lang si. Cu zan i Pathian bia nih ka nunnak i rian a ṭuanmi hi vawlei cung hmurka in chim khawh si lo. Kan Pathian min lawnglawng thangṭhat si ko seh. A mak tuk, a mak tuk. Duh lo bu bak in daw chih lengmang mi pa kha Biangaih zong ka tim rih lo nain a ngai sual lai lo ti i ṭhuthnawhmi pa kha. Cucaah cun Moses nih darul a tar i ka zoh bal lai lo an ti i an mit an i chinh. Darul nu khuanak a umnak an mit an i au duh lo an chinh. Asinain an mit kha an van keu piak i keu chom zawn an hmuh ahcun damnak si. Dawtmi le nau hna. Cucu 1969 October thla ni hlei nga zan a si. Cu zan i Pathian bia nih ka nunnak rian a ṭuanmi hi maw zeitik hmanh a philh khawh ti lo. A va khuai cikcek ka tang lo pakhat. Cucaah phungchimtu nih khan tuzaan ah Pathian nih na sinah bia chim a si ahcun ra law lawmhnak bia kan chim lai cu. Pathian nih an dawtnak na nunnak na hngal maw a van sawm tikah a tho hmasa bik ka si. Ka sam a sau, ka sam sau uat lio si, ka sam hi aa kiak a liang a phan dih. Hiti a tlam i ka min nih a phenh sual le ka ding a phak i hi khan sam kam nu bantuk bak kaa zahpi kho ti lo. A hmaisa bik ah ka tho i ka lut thluahmah ko pil ka pek cang. Midang zong zan vang ve, lawm vang ve. Rual lo ka dam. Rual uk a dam. Zungzal ca in a dam. Cucaah cun tutan ah hin a rauh hlan ah kan rel laimi kan rel rih lomi atu i caang hlei nga kan phakmi kha zei? Amah cu zei? A zummi zei? Paoh nih Aw, pau, pau kha zei? Laiholh si i mino hna nan theih lo zongah hika lei hna pau cu zei? Yeah. Oh, te ti. Pau timi a sullam cu na chimmi kha hmaan lo si lo, na chimmi kha hmaan ko lai. A sullam kha cu zei? Pau timi cu thimmi a um lo. Pathian nih ani nih ka zum seh, ani nih ka zum seh tiah aho. fim lo. Thimmi um sehlaw mu Laimi cu pakhat hmanh kan i tel lai lo. Hi tluk muichiat, hi tluk thinlung chiat, hi tluk in Mirang pawl mui dawh sang ṭhat an sang kan i tuk i kannih sang cu Pathian nih a ser ning ah mak ding in a ser nain Mirang sang kan zoh lai kan duh tuk kan i tuk mai. A zong nan hei ṭin ve. Asinain luklak ah original kha a rak lang ṭhan hoi. Zohchia. Moses nih Darul a tar bantukin vailamtah a tarmi Pathian Fapa hi a zumtu dingah Pathian nih thimmi hi nei seh maw? Nang le kei cu kan thim lo kho men dah kaw. Sinain Bible le zeiti a zummi zei pa thimmi a um lo. Bawipa min thangṭhat siseh. Thimmi um seh kei zong a thim hrimhrim lai lo. Ka hngal. Thim um lo. Oh, kan van a ṭha tuk. Kha a si le. Caang hleiruknak kan dihlak in Baibal zoh u law hmunkhat te ah van rel hnik usih. Mu. Khat, nih, thum, thak nawn in. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi Johan dal thum cang 16 hi Mirang nih Golden Verse an timi a si. Mirang cu Pathian nih a hman hna. Anmah zong a hman, an chaw zong a hman i nihin ni tiang ah Mirang cu Pathian nih a hman ko rih hna. Mirang nih Baibal cu an hrukpi bak hi. Cu ruangah Biakam Hlun ah hin a ṭha khun ko ee tiah thimmi pakhat an nei i cucu Salm 23 hi a si i min dawh te an bunhmi cu Golden Chapter sui dal tiah an ti. Biakam Thar ah hin a ṭha khun ko ee ti an thimmi cu Johan dal thum cang 16 hi si i dawh ngai min an bunh i Golden Verse sui ca si. Mah hi rel a tong zungzalmi Baibal a si. Vawleicung ah rel cawk lo minung nih mah hi Baibal hmang in thlarau in hrinthannak an rak hmu i Nirai kan Laimi mi tampi nih mah hi Johan dal thum tang 16 hi Nikodimu biahalnak kha Jesuh nih a lehnak a si ti an hngal ti lo i tuzan rin kan hngalh lai. Tuzan rin kan hngalh lai. Vancung ro co khawhnak ding caah thlarau in hrinthannak cu zeiti in dah ka hrinthan lai? Tiah a rak halmi a lehnak cu, Aw, Nikodemu, Moses nih ramdang a dah rual ta cu na hal ko lo maw? Hal e. A zotu vialte kha tikah rul sivai an taksa um an thihpi tikah an dam ko lo maw? Aw dam ee. Cu bangin kei zong hi mu vailam ah tar ka si lai i zumhnak mit rak au law rak ka zoh law na Eden zawtnak a dam lai. Ramcar ah khan Israel mi hna cu rul taktak nih an taksa a cuk i kha rul sivai kha an taksa ah a lut, an thisen ah a lut i an lung a ṭhi i an thi. Eden dum ah rulpi nih cun Evi le Adam kha an taksa si loin an zei dah cuk? An zei ah dah cuk? Kalato an zei ah dah cuk? An thlarau a cuk. Cu rul sivai cu vawlei cungah a ngei lomi pakhat hmanh minung an um lo i Naite ah liberal pawl nih America i liberal Bible sianginn ah an va kai i PhD he Laitlang ah an rak kir i an chimmi cu Adam ruangah misual kan si lo. Khuachelennak lakah a fak bikmi cu mah kha si. Tutan ah na chimmi nan um maw, zumtu nan an um maw? Kei cu fanghlang tein ka chim. Ca zong ah ka ṭial. Bia zong in ka chim. Cawnpiaknak man lo timi cauk zong ah ka ṭial. Cuka zongah a min bak zong ka ṭial. Zeicahtiah Baibal ṭha tein ka zoh i Biakam Hlun zongah cawnpiaknak hmaan lo an min bak kha an chim. Biakam Thar ka zoh ṭhan i Paul nih cakuat a ṭialmi ka zoh i cawnpiaknak hmaan lo a cawnpiak cu an min bak Paul nih a chim i anmah lakah Humenai le Files an um i annih cu Satan sinah ka pek hna. Cawnpiaknak hmaan lo a cawnpiaktu cu Baibal nih an min bak zong a chim i Paul nih an min bak zong a chim i cu zah ka chim a hau ve ka ti. Laitlang ah Adam ruangah misual kan si lo a titu hna hi an min bak zong ka chim. Aa ngaihchih lo a si ahcun a thi tikah hell a kal lai i hell hmanh ah hell sisawh kal lai lo, a limnak bik ah a kal lai. An cawnpiaknak a zumtu zong an kal dih lai. Eden dum ah rul hmangin kan pi kan pu Evi le Adam cu hlen an si. An thlarau ah rul nih a chuk i kha rul sivai kha vawleicung minung lakah aa chuahpi lomi cu pakhat lawng um i Jesuh lawnglawng si. Jesuh dah ti lo. Adam sualnak aa hlawm lomi vawleicung ah pakhat hmanh um lo. Cucaah kan i hrawm dih caah cu kan thlarau ah Eden zawtnak rul sivai kan neihmi cu a donghnak ah mah hi kan taksa thihnak lawng si loin khuazei dah thi lai? Hlengtu Satan umnak dingah Pathian nih zeidah a ser? Hell. Hell hi Jesuh nih a nun le a voi thum bak a chim. A thi a thawh ṭhan van a kai hnu ah voi li a rak nolh ṭhan. Voi sarih Jesuh nih a chim. Tutan i nan sinah hell kong ka chim bal lo. Hell nai ṭih mu. Ṭih bak u. Pathian nih minung hi ṭih a nungmi ṭihtu dingah kan sermi si. Duh a nungmi duhtu dingah kan sermi a si. Hell hi ṭih u. Minung nih a ṭih dingmi vialte lakah ṭih a nung bikmi cu hell a si. Jesuh nih voi thum a cawnpiak hell ṭih a nun ning. Pathian nih ram a ti si le thaizing ah Tawite cu ka chim herh hna lai. Ka chim lo sual ah Jesuh nih hell kha zeitluk na ṭih a nung ti a chimnak ah khan zeitin dah ti na kut nih an sualter an zeiti na ke nih an piakter an zeiti tan lo a pathumnak zeiti na mit nih zeiti an sualter ahcun zei khoih lo. Facebook mang hi Satan nih an hlen i mah hi na mit hi Facebook zohnak lawnglawng na hman cang i cu ruang i hell na kal ding nak cha cun Jesuh nih zeiti zeiti Jesuh nih zeiti khoi Allah na ti. Cheukhat nih i fimter ngai fim ṭung lo ngal ngai ah ruat i ngal ṭung lo mi nih zei an ti khakha cu tan taktak ding a si lo kut le ke zong tan taktak ding Jesuh nih a chim lo mit zong khoi taktak ding a chim lo ti an lih lawng te. Tan taktak si. Kha ka chimmi kha tan taktak a si lo te Jesuh na chimnak Baibal ah ka um maw? A um maw nan hmu maw? A um lo. A um lo mi zeitin nan chim khawh? Tan taktak si lo te na chim tawn. Kan Lairam hruaitu hna hi fim ṭung lo fimtermi hngal ṭung lo a hngaltermi hna an si. Anmah zong khuachia na lenmi nan si ka bantuk chim hmangmi kha Jesuh nih a chim lio ah a ngaitu kha na si ho nan si a contact kha zo Jesuh nih kha bia chim lio a ngaitu ho nan si mi nan si lawki si maw si lo ho nan si Pathian miphun Judah mi Judah mi cu zei in dah thlarau khamnak thiam co a tim zei in dah tim mi si ka let u lei in tim Nawlbia in nawlbia cu zei? Nawlbia cu zei? Bible in an leh la bak lo ti a tawinak i chim dong man dil thiam lo ti. Nawlbia cu sualnak tuah hlah, ṭhatnak tuah. Cu vial. Sualnak vialte tuah lo i hrial ai timi ṭhatnak vialte tuah ai timmi hna kha Jesuh nih a zoh lengmang hna i kha nawlbia nan zulhnak kha aan dawtu hna kha mu nan kut a si. Keimah nan ka zumh duh ṭung lo i kha nawlbia in thiamco nan i timh ahcun mu i tan lolo. Dan taktak si. Nawl na zulhnak ah nan ke nih an Jesuh nih zeiti kut pahnih he zungzal a min lomi hell mei kalnak cha cun kut pakhat he nunnak i luh kha zeiti Kawl holh ka hlang lai maw ka thiam lo thlak he Ṭan ve. Kuttan kha ṭan ve. Ketan zong ṭan ve. A man tuk tinak si. Kuttan zong a man, ketan zong a man, mitchoi zong a man. Keimah nan ka zumtu ṭung lo i nawlbia zulnak bak i khamnak hmun an tim si ahcun cu nawlbia zulnak aan dawntu hna nan ku he tan lo. Tan taktak si. Laitlang zong hi aw Jesuh Khrih khamnak hi aa rin duh lo i minung lei kam kan i tel ve ko ti pengmi khamnak a tlau khawh timi ram kan si. Naite zong kan cawng CBC ah. Khamnak a tlau kho a titu cu mi 70 a rin ṭhan lomi si. Mi zei a si zong a rin ṭhan lomi si. A rin ṭhan lo timi hi Bible ah tehte kha zeizat dah ka piah lai? Bible bak in. Zeiruang dah tlau an ti? An ti dah a chan cu. Laitlang ah ka kal nak paoh ah ka hal hna i mu zeiti an um lio dah tlang ka ti an leh mi ai khat dih. Zeiti sualnak an tuah lio ah a tla. Si maw? Asia sualnak a tuah ruangah tlau si ahcun zei a tuah ruangah dah a tlau lai lo ka ti. A tlaunak kha sualnak tuah si ahcun a tlau lonak te. Chim me u, ya ti nan um, ka bawm me u. Sualnak tuah ruang a tlau ahcun a tlau lonak cu zei? Ṭhatnak tuah ka si. Cucaah Laitlang hi ṭhatnak tuah i khamh hmuh ai tinmi ram. Jesuh vailamtahnak a sullam nunnak i a pem lomi ram kan si. Hruaitu zong nih a pem lo, hruaimi zong nih a pem lo. Pathian nih lam kawn hram seh. Australia rannak hi Pathian nih lam kawn. Australia ka tlun in Europe ah kal ding ka si. Pathian nih lam kawl ko lai. Denmark ah Good Friday ma ne ka sawm. Europe in ka tlun ah hin USA zong ka lut lai. Laimi lakah ka zumh bikmi pakhat cu Falam holh Bible kan leh piak Dr. Hre Kio si. Falam ah pastor a ṭuan lio a chan ah zan hlei ni crusade ka rak ngei. Amah zong nih ka upat ke ka upat mi pa si. Laimi lakah hrin ṭhan ko rua ka timi cu amah lawnglawng si. Asinain FBA pawl nih cauk ṭial an fial i rundamnak a hlo thei ti. Aw, a hrin ṭhan rua timi ma pa ma rak hrin ṭhan lo maw ti cang. Amah ai tong siar ka duh ngaingai. Khamnak a tlau kho a timi vawlei cungah mihrim ṭhan an um bal lo. Mi zei a si zongah tuzan ah nan um maw? Nan ti maw? Tuzan i Bible kan theihmi ṭha te ngai u law Pathian nih vawlei dawt hringhran i a fa ngeihchun a pek. Amah zummi paoh cu thi lo in a kan ti, thi lo in a timi ka zei? Kha thi kha taksa thi te men si lo zei thi a si? Zungzal a min lomi hell mei ah sual man thinak Eden i zawtnak i thinak cu si. Thi lo in cun zei thi? Thi lo in cun zei? Zungzal nunnak. A tlau khawh ahcun zungzal nunnak kha zei si lai? A tlau hlan nunnak si lai cu. A tlau hlan nunnak an ngei. Ṭhatnak an tuah chung te lawng nunnak. Ehe. Mak tuk lai te. Zungzal nunnak si. Zaangfahnak in nan Bible pakhat ka rak zoh law Efesa dal khat caang 14 kha khamhnak a tlau kho ti an timi hei hmaan taktak sehlaw kha Bible kha zeitindah a si hnga ti ruah hau. Efesa dal khat caang 14 nak zaangfahnak tein an dihlak kha van ka te van rel ta tuah sih. Kha nan hmu cang maw? Khat, nih, thum, thang nawn in. Pathian nih bia a kan kammi kha kan hmuh lai tiah amah cu Thlarau nih a si. Zaangfahnak tein nan relmi aa ruat lo caah voikhat te ka ngaithiam maw Pathian zong nih a kan theihthiam ko lai. Voikhat te aa ruang deuh ding in nan aw chuah kan rel ṭhan hnik lo. Khat, hnih, thum. Pathian nih a mi hna bia a kan kamhmi kha kan hmu hrimhrim lai tinak aamahkhan cu Thlarau hi a si i Pathian nih a ta a simi hna cu luatnak thei a pek hna lai ti a kan hngalhtertu zong a si. A sunparnak cu thangṭhat ko sih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A hramthawk nan rel dah khan Pathian nih a mi hna bia a kan kamhmi kan hmuh hrimhrim lai tinak ti amah khan cu zei si ti? Thlarau si. Thiang Thlarau nih zumtu hi amah kan khan cu mu. Amah kan khan caah Pathian nih a kan kamhmi kan hmuh hrimhrim lai. Tlau kho sehlaw hi Baibal hi zeiti thlen ding dah a si lai? Hei tlau kho taktak sehlaw zeitin nan thlen lai? Pathian nih a kan kammi kha kan hmuh hrimhrim timi kha zeitin dah thlen lai? Zei Kan hmu lo kho men. Kan hmu kho men. Baibal vialte hi a rawk lai. Khamtlau Baibal a cawnpiak bal lo. Zungzal nunnak si. Kha. Kha bia kha Nikodemu nih a van theih tikah a biahalmi lehnak kha Nikodemu nih a theih tikah kha pa thinlung zong kha kha zan ah khan a kuai dih. Kei zong atu lai te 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 ka khan kha Nikodemu biahalnak Jesuh nih a lehmi Thawngṭha Johan dal thum cang 16 kha 1969 October thla ni hlei ka zan ah ka hna i a luh tikah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran i a fapa ngeihchun te a pek. Cu a pekmi a ngeihchun fapa nih cun vawlei misual a kan zaangfah tuk i vel a kan ngeih tuk caah Moses nih ramlak ah dar a tar bantukin vailamtahnak thing cungah a nunnak kha a dihlak in a pek ve. Hi Baibal caang hi mu caang 16 le caang 14 kha a lungtaw thlen ka duh ngai ka ti tawn. Caang 16 kha hmasa sehlaw Pathian nih vawlei a dawt hringhran caah a fapa ngeihchunte kha a pek. Cucu zei ruangah tiah cun Moses nih dar rul a tar bantuk khan mi fapa hi vailam ah tar a herh caah a si. Zei ruangah na tar a herh? Edim duhmi rulpi nih an thlarau a cuk i cu zawtnak cu minung a simi vialte nih kan nei. Cu kan Eden zawtnak cu a dam khawh nakhnga lamdang pakhat hmanh a um lomi Minung nih kan tuah khawhmi hna hi mu kan Eden zawtnak damtertu an si bal lo i cheukhat kan tuahmi hna cu kan hma a zualtertu ah an i cang lehlam. Nang nih lam ka zual ta u. Thil ṭha kan tuahmi hi kan thlarau khamhnak caah bawmtu si loin dawntu an si. Cucu Laimi nih a lung a piang lo. Cucaah hi ka au thluahmah ko rih hi. Lautu ram i thla sarih ka rak um zongah cu bak cu ka aupi. An hngalh bak. Aw a rak si maw? Cu khuami Uri Thang Peter Sazi a rak ṭuanmi pa nih a ngai lengmang i na ringmi nih amah van a kai lo ahcun hat a kai len an timi pa ai zuam kho taktakmi ṭhatlonak zong a ṭha tuah bal lomi ṭha zong tuah bal lomi pa an chimnak a cozah rian a ṭuannak zong amah tluk mi fel um kha man timi pa cu a ngai lengmang ko i zan chiat le pum khawh ah a kal le i a kal cuahmah lungsau tein Bible kha a kalnak puan ka Bible ka rel ka leh i Bible ka rel ka leh ka leh a donghnak ah cun ka dih cang ti. Ka dih. Aw, Naring khuami nih amah vancung ah kai lo ah dah kai hlei lai an timi pa hi ka rak palh maw? Khrih vailamtahnak i ka Eden zawtnak a dam hi ka rak hngal lo mu. Hakha ah director kum kua ka ṭuan chungah secretary rian ka ṭuan. Melbourne ah ka pha i zeidah kan phorh lai ka ti naite ah khan na duhmi paoh ka phorh ko ti. Ani khuaruahhar simi cu cycle cit zong a duh lo Halkha khua dihlak hi a keng tahnak ah khan Eden zawtnak hi za za a dam i zungzal thihnak hell mei a kal dingmi kha zungzal nunnak a ngeitu i kan i cannak hi minung lei khel in samzai ngaw man kan i tuahmi hi a tel lo ti kan hngalh hnu ceu ah thlarau in kan hrin ṭhan lai. Mi nih laksawng in pe seh law kha van la van ti seh law lam a tim ah khan na kut ah na kut kha lawng loin na kut ah phaisa tompi um seh law laksawng an petu nih khan na kut ah laksawng a chia lai maw? Hi si seh law mu, hi si seh law. Laksawng petu nih khan a pek a van timh ko nain na la a tim tuk kut ah phaisa tompi um a si ahcun zei laksawng kha zeitin a tla lai maw? A kir zungzal lai. A thla hrimhrim lai lo, a kir zungzal lai. Zeicah? A min man ah pe laksawng, laksawng si free gift. A kut a lawn lawnglawng ah laksawng kha zeitin? Europe ram le America ram ah ṭhangnam nganpi a tlung i a min ah The Great Awakening. Nan rel bal maw? Kei ka rel ve. Cuka ah hlasak thiam Moody Sankey an hrin ṭhan ciammam i hla an van ser ciammam i cuka lakah ka duh bikmi hla pakhat cu Kutin zeihmanh ka put lo Na vailam cu ka tlaih ko. Kutin zeihmanh ka put lo. Laimi nih cun kutin tlawmpal te kai pu. Si maw? Minung hna. A cu Pathian rumro rin dih cu tlawmpal te tar kan i tel ve lo ah zeitin an ti. Kutin tlawmpal te kai pum. Pathian laksawng khamhnak hi na kut ah zeitik hmanh ah a tla lai lo. Never, never. A kir zungzal lai. Na kut a lawn law lawng a laksawng tla lai. Kha zan ah Nikodemu kut zongah kha laksawng kha tla lai. Aw, a lianngan ning ka zoh. Kha zan i Nikodemu a hin ṭhan cu kam khat lei ka ruah ka hna chuak. Zeicah vawlei lei a rum ning ka ruah, a dirhmun san ning ka ruah. Aw, ka tluk mirum pa hin ṭhan ti. Pariat le 30 siang te. Dal sarih le dal 19 kha kan zoh man lo te. Kha zan ah Nikodemu a hrin ṭhannak tehte Baibal pahnih kha tuzan ah kan zoh man lo. Rel lo. Rak rel rih mu. Thaizing kan zoh lai. Johan dal sarih. Rak rel u law. Cu hnu ah Johan dal 19 rak rel u law. Kha zan ah khan Nikodemu cu thlarau in a hrin ṭhan lai. A ek in sawtnak a dong. Tuzan a dawtmi na Eden dawtnak a dong te maw? Aw mino hna, nan nu nan pa le nan pipu sin i ka rak kal lio ah hin hi kong ka rak chim. A ram thawk an rak theithiam lo nain Pathian bia nih an theih lengmang tikah aw a si. An Eden suaknak Adam an van hngalh an i lawmh khawh ning cu khuaruahhar in a si. Tutan ah an tefa an tufa hna Dam loin nan um sual maw? Hi ram thumnak ah hin maw tuan ah na dam lo si ahcun maw hi ram thumnak hi na hngal ko cang i a boruak nih an hnuh taktak sual ahcun maw zungzal in na tlau lan lai. Mino hna, Darul tarmian zoh tikah an dam. Vailamtahnak an zoh tikah an dam. Nang na dam maw? Pathian nih kan dihlak sa thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.